Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar, teman-teman? Semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini saya bisa menemani ataupun menyapa teman-teman sekalian dalam agenda yang sama, yaitu ngaji online. Saya bersama dengan narasumber Kiai Fauzi Rowi. Assalamualaikum, Pak Kiai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Baik, teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan melanjutkan pembahasan yang kemarin, yaitu tentang masalah bab puasa. Untuk lebih jelasnya mengenai hal ini, saya akan pasrahkan sepenuhnya kepada Yang Mulia Kiai Fauzi Rowi. Kepadanya waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ba'du. Dengan singkat saja, rèng bab sè bâri' ka'dinto bhâkal lanjuttaghi masalah fardhu-fardhuna powasa. Sè kadimma bâri' ka'dinto ampon èjellassaghi masalah syarat wajib powasa sè pas dhâddhi wajib è dhâlem powasa. Samangkèn fardhu-fardhuna powasa, wa faraidus shaumi, dhinèng bânnya'-bânnya' fardhuna powasa, arba'atu asya'a, èngghi ka'dinto empa' macem. An-niyatu, sèttong niyat. Ka'dinto ampon èjellassaghi bâri', niyat ka'dinto sami. Hanya saja perbedaan dengan wudu itu bukan muqtarinan bi fi'lihi. Manabi niyat è dhâlem saghâlâ macem pastè sè èkoca' niyat muqtarinan bi fi'lihi, abhâreng bân kalakowanna. Tapè bhidhâ manabi è powasa ka'dinto, orèng aniyat è dhâlem bulân Ramadan, ka'dinto aniyat malem, padahal sè èlakona ka'dinto sèyang. Pon ka'dinto è dhâlem parbhidhâna antara niyat sareng laèn-laènnèpon. Dhâddhi orèng ta' osa rok-tajoro. Kadhâng orèng sala èkakapra, ollèna niyat, ollèna niyat. Mon èparèng bârâs salamet, bâdhi nangghâ pangajiân nèka-nèka. Apa ma' akarja bâ'na? Niyat. Padahal sè èkoca' niyat ka'dinto qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi. Sè èkoca' niyat sè lerres yaitu terro ngalakona sabhârâng, qasdu syai'i, alakowa napa'a bhâi sè èkakarep neng è abâ', muqtarinan bi fi'lihi, pas èpabhâreng bân kalakowan. Mon ta' abhâreng bân kalakowan, bânnè niyatnya. Nadhar. Dhâddhi mon ghi' karè sabulân aghi', karè sataon, engko' mon èparèngè rèya'-rèya' bhâkal rèya', jhâ' ngoca'a niyat. Maka nyamana sala èkakapra. Bânnya' di masyarakat itu sala èkakapra. Bânnè ghun masalah carèta hukum, acarèta basa-basi dhâlem nyapa bisaos, bânnya' yang sala dikakapra. Sala tapè èkabiyasa. Napa contona? Pon jelas, orèng ngarè'. Ghulâ bân sampèyan pas tapangghi orèng ngarè' ghi' bhuru neng è jhâlân. Teguran kita langsung, "Ngarè' napa nyè?" Padahal pon ngarè'. Sè ngoca' dung-tèdungan pasèra. Nèka sala èkakapra. Ghulâ pon jelas nambi anu, nambi dherigin, bâdâ tèmbhâ, bâdâ cara. Èntara ka somor, kanca pas atanya, "Nyello' aèng napaè?" Wis sè ngala' bensin sèra. Kan pon jelas bâdâ tèmbhâ, bâdâ saghâlâ macem. Nèka nyamana sala èkakapra. Dhâddhi bhâsa-bhâsa nèka harus bhârâng sè sala èkakapra torè lerres. Dhâddhi jhâ' ngoca' niyat manabi ta' muqtarinan bi fi'lihi. Niyat, yaitu qasdu syai'i muqtarinan bi fi'lihi, ngalakonin sèttong-sèttong, ngalakonin sesuatu, terro ngalakonin sesuatu, tapè pas muqtarinan bi fi'lihi, pabhâreng kalabân kalakonan nèka niyat. Mon ta' bhâreng nèka nyamana nadhar. Tapi beda kalau niat itu dari segi bab puasa, itu perbedaannya tidak muqtarinan bi fi'lihi. fi'lihi. Aniyat è bâkto malem kalabâna ka'dinto è bâkto sèyang Ramadan. Wal imsaku, tor jhughân sè nomer duwâ', ngèkker, nahan, anil akli, dâri adhâ'âr, was syurbi, tor jhughân ngènom. Tor jhughân fardhuna powasa sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto nyegghâ, nyegghâ menahan diri dâri bhârâng apa, dâri dhâ'ârân segala macam, was syurbi, tor jhughân ngènom. Wal jima'i, tor jhughân jima'. Ajima' kodhu cegghâ è sèyang Ramadan. Tèngghâl jâ-kajâ tekka' pangantin baru. Mon è sèyang bulân Ramadan empon. Wa ta'ammudil qai'i, tor jhughân nget-nyengngettaghi ngota. Dhâddhi nèka fardhuna powasa sè nomer sèttong èngghi ka'dinto niyat, nomer duwâ' nyegghâ dâri adhâ'âr tor jhughân ngènom. Terros tor jhughân nyegghâ dâri jima', nyegghâ dâri nget-nyengngettaghi è dâlem ngota. Saompamana, neng kanto bâdâ neng è dâlem sarèpon. Pertanyaan, wa in qallal ma'kul wal masyrab. Saompamana bâdâ pertanyaan, kadhi ponapa manabi è dâlem sè èdhâ'âr maupun èènom ka'dinto sakonè'? Artèna ghun ka'-cekka'an. Napa sèttong conto è dâlem saor sè ghâmpang cekka'? Apa adhâ'âr jhâmbhu, pas bâdâ bâi'in jhâmbhu ka'dinto. Nah, ro-moro, bilâ jâgâ tèdung ghu-lagghu ka'dinto pas taguluno atau segala macam. Kalau disengaja, inda ta'ammudi, ka'dinto, maka tetap membatalkan, tetap dhâddhi bâtal la. Fa in akala nasiyan au jahilan, saompamana orèng ka'dinto adhâ'âr kalabân bâdâna loppa, au jahilan, otabâ budhu, budhu karna jhâu dâri napa, lingkungan agama. Nah, bâ' ngajhiyâ jhâu dâri kèyaè, pesantren jhâu, nèka coma lambâ' sama manabi samangkèn pon segala macam ngalarkar, banyak pertanyaan. Manabi dhimèn bilâ kadhung sobung pertanyaan. Orèng mangkana bâdâ carètana mondhuk dâri Jhâbâ ka Madhurâ, dâri sobung kèyaèna. Dâri Madhurâ sampè' ka Jhâbâ dâri sobung. Dhâddhi jhâu kèyaè, mangkèn sadhâjâ pon bânnya'. Saompamana, au jahilan, budhu, karna ta' ngaghungè pertanyaan atau segala macam, maka batal powasana. Manabi loppa atau karna budhu. Sèttong conto napa sè loppa? Bâdhi sakonè'. Nya'-bânnya' tangghung sèttong conto. Jhâlân-jhâlânan. Jhâlân-jhâlânan ghu-lagghu, jhâ' ka tasè' manabi ka'dinto. Parappa'na palèman dâri compo', palèman ka compo', langsung pas mangghi'i dhâ'ârân. Sakonè' mon polana ollè tello pèrèng buru enga' jhâ' apowasa. Saompamana. Ah, ma' engko' apowasa. Tapè nèka nasiyan, cè' loppa ongghu, maka ta' masalah. Maka bâdâ sèttong dhâbu, orèng manabi adhâ'âr è sèyangnga bulân Ramadan karna loppa, maka powasana terrossaghi, powasana ka'dinto ta' bâtal, ghânèka rejhekkè sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' ka bâbâ. Berarti rejhekkè kor jhâ' pamaloppa. Dhâddhi tekka' tello pèrèng ta' masalah, pa' pèrèng ta' masalah. Kèng bilâ enga' langsung ambuwâghi. Mon enga' ma' engko' apasa ghi' ngènom saghâlâ macem ghânèka sè dhâddhi bâtal. Dhâddhi langsung neng ghânèka langsung ambuwâghi pas mor-kemmor. Manabi loppa kalabân anu, ajima', loppa butuh ghânèka, itu kenapa? Sami, nèka. Wal jima'i amidan wa mal jima'u nasiyan, fakal akli nasiyan. Polè salaènna ghi buru masalah dhâ'ârân, terros jhughân masalah ènoman. Ènoman, pon mellè. Nah, kadhi nèka kan ka'-pelka' ghi, pas palèman, sabellun buka, ro-moro, dhâri kabhuruna pas mangghi tello gellas. Maka nèka ta' bhâtal. Tapè manabi nasiyan kan loppa. Samè jhughân masalah jima'. Jima' ka'dinto amidan. Jima' ka'dinto sè èbhâtallaghi manabi amidan karna unsur kesengajaan. Wa ammal jima'u nasiyan, manabi jima' ka'dinto karna loppa, fakal akli nasiyan, maka samè kadhi orèng adhâ'âr sè è dhâlem kabâdâ'ân loppa. Napa sèttong conto? Pengantin baru. Pengantin baru biasana setrum santa' gitu kan. Orèng onèngan ghulâ nèka pon sobung. Ghulâ teka' 3 taon ta' na' karèna'an nèka èngghi koca' loppa dâ' roma. Nah, terros, saompamana pengantin baru ghu-lagghu. Pas temmo aberri', padâ loppa, sè binè' loppa, sè lakè' loppa. Tapè mon pas bâdâ sè enga' sala sèttong kan ta' mungkin nèka terjadi. Nèka padâ loppaan sèyang bulân Ramadan. Mon langsung ajima'. Sakejjhâ' mon polana, sè penting pon marè udulul lahmi fil lahmi, pon teppa' è sè koca' jima'an nèka, sakejjhâ' ca'-oca'an dhâri kol 6 sampè' ka kol 10. Nah, pas temmo enga', "Ah, engko' arèya alako rèya, jârèya engko' apowasa saompamana." Tapè jhât loppa ongghu, molaè dhâri kol 6 ka kol 10 ghini. Ta' masalah, terrossaghi powasana. Nèka nyamana mon wa ammal jima' nasiyan, mon karna jhât loppa ongghu, mon pamaloppa mon. Nèka hokomma fakal akli nasiyan, maka samè kadhi orèng adhâ'âr è dhâlem kabâdâ'ân loppa. Ta' kèngèng ka'dinto pamaloppa. Oke, nga' nèka, kan nèka èkot ghellem pasa kodhu nyegghâ dhâri hal-hal jima', Kak. Oke. Manabi nga' nèka, ponapa sobung hukum-hukum tertentu sè misalkan sè alarang dâ' ka orèng anikah bâkto pasa'an, anikah kaangghuy nyegghâ dhâri hal-hal pasa, hal-hal jima' ghânèka. Maksudnya kadhi napa? Oke, maksudnya kadhi ponapa hukumma kassa' anikah bâkto bulân pasa? Karena ya pon manabi bulân pasa, tako' nèka ghellâ' mon pengantin baru, sèyang nèka tako' setrum santa' kassa' nèka. Oke. Sè tanya'aghi masalah hukumma anikah. Manabi è dhâlem hukum anikah è bulân napa bisa? Sobung masalah sebenarnya. Jadi, kalau pertanyaannya bagaimana kalau nikah itu di bulan Ramadan, itu tidak masalah. Di 12 bulan itu tidak ada pengecualian, hanya saja untuk orang biasanya nikah yang terjadi di masyarakat. Kenapa bulan Ramadan itu tidak ada orang yang nikah, yang akad nikah? Itu mungkin kesakralan. Kesakralan di dalam pernikahan itu sampai memilih bulan-bulan tertentu, mana yang baik, mana yang kurang baik, mana yang biasa-biasa saja. Nah, ada yang katanya ada yang naas atau segala macam. Itu sebenarnya bukan masalah hukum tidak bisa. Nah, kapan saja ya boleh-boleh saja. Nah, tapè manabi pabâli ka ghâjâ nèka ngan ghânèka, kanapa? Ma' saompamana, ma' è dhâlem bulân Ramadan sobung sè akad nikah. Èngghi ghânèka ghâjâna polana tako' napa ghi, terlanjur atau segala macam, tapi sebenarnya enggak. Jadi, saompamana Ki Pura tanya, bagaimana saompamana anikah di bulan Ramadan, apa boleh apa enggak? Enggak masalah sebenarnya. Bahkan ghulâ dhibi' nèka pernah ngakad seseorang itu nikah itu dilaksanakan sebelum berbuka. Jadi biasa pernikahan itu resmi, ya resmi lah. Kepala desa segala macam hadir. Setelah akad, menunggu buka puasa. Jadi langsung. Bâdâ sè napa? Orèng akabin, orèng anikah-nikah di siang bulan Ramadan atau di malam bulan Ramadan. Artinya di bulan Ramadan itu enggak masalah sebenarnya. Hanya saja mungkin kan dâwi bân orèng mungkin di dalam berita TV ini kan. Sobung polè? Panèka, bagaimana hukumma mandi di siang hari, mandi keramas dari ujung rambut sampai ujung kaki? Di siang bulan Ramadan. Di siang hari bulan Ramadan. Oke. Nèka mungkin karena kita tahu sering napa, ghi, mungkin kecolongan dengan sunnah-sunnah orèng adus, orèng mandi, orèng mandi di waktu junub atau segala macam. Nèka kan kebiasaanna kalau disempurnakan orèng adus, mangkana kodhu èpamaso' aèng ka kopèng kan, ghi? Èpamaso' ka kopèng, kita harus menghirup air lewat hidung, terros lewat lesan, segala macam. Setiap lubang-lubang itu sunnah dikasih air. Nèka hukum pertamanya. Tapi, kalau di siang hari bulan Ramadan, itu nggak masalah sebenarnya orang keramas, mandi junub. Jhâ' anu, orèng, mon polana nèka kita napa ka pembahasan masalah napa, ghi, orèng sè junub dhâggi', tapè pon èjellassaghi kadâ'. Jhâ' anu, samangkèn saompamana junub, pas ta' mandi, ya, kan kodhu mandi, kan kodhu adus. Abâ' mengerjakan puasa, abâli ka sè bâri', apowasa sarè penting, tapè pas ta' asholat kadhi napa? Saompamana kita tidak boleh atau tidak disahkan untuk kita mandi, otomatis kita itu junub. Otomatis kita junub, berarti ta' sholat zuhur, ta' sholat asar, segala macam. Maka tetap kita harus keramas, hanya saja kalau di siang bulan Ramadan, sunnahnya jangan dipakai. Jhâ' sampè' maso' aèng ka kopèng, jhâ' sampè' nyeddhu aèng tekka' sakonè' atau segala macam. Nah, hanya sebatas marata jami'ul badan, sebatas marata ka sadhâjâna badan. Nèka pon sah. Ghi, soalla napa? Orèng junub nèka kan ta' batal. Ta' batal è dhâlem bulan puasa. Pas èbatallaghi, rèpot. La ikraha fiddin. Agama itu tidak memberatkan. Jadi, mon alasan-alasan sè ghun maberrâ', agama tidak pernah maberrâ'. Soalla è dhâlem junub itu kita harus napa, ghi? Kita harus mandi, segala macam. Sedangkan junub itu tidak bisa diketahui kapan itu tibanya. Kadang tèdung ghu-lagghu ro-moro junub. Temmo amèmpè, telor sperma, sakonè' tello tètès, kèng popo sasarong saompama. Jhâ' pas ta' mandi, ya. Dhâddhi, jawabanna èngghi ta' masalah pon. Adus, yang penting sunnahnya jangan dipakai, hanya wajib-wajibnya saja. Terus? Oke. Terros sè nomer tello', sè nomer empa' èngghi ka'dinto wa ta'ammudul qai'i. Èngghi ka'dinto salaènna jima' ngèd-ngèngettaghi è dhâlem bâdâna ngota, ta' ngèngettaghi ta' masalah. Artèna orèng entar ka Sumenep, neng è Cangkarman, nompa' sampan entar ka Cangkarman pas ro-moro mabu' nèka nyamana bânnè sengaja untuk ngota, ta' masalah, terrossaghi, mor-kemmor pon terrossaghi puasana. Sè sengaja nèka sampè' dâ' ka sengaja ta'ammudul qai'i nèka, sengaja lakar niatè cek-licek untuk ngota. Nèka nyamana pas alasanna bânnè masalah ngotana, masalah dâpa'na dâ' ka raghâ. Dâ' ka jauh. Nèka bâdâ pas. Walladzi, dhinèng bhârâng, yuftiru, sè mabâttal ponapa alladzi. Yuftiru sè mabâttal bihi sabab alladzi as-shaima. As-shaimu. Orèng sè apowasa. Asyratu asya'a, èngghi ka'dinto 10 macem. Dhâddhi, bhârâng sè mabâttal dâ' ka orèng sè apowasa nèka 10 macem. Ma sè nomer sèttong bhârâng wasala. Ma kapèng siji, bhârâng wasala kang tumekka apa bhârâng amdan kalabân èsengaja ilal jaufi dâ' ka raghâ. Awir ra'si otabâ dâ' ka sèra. Artèpon, Bhârâng sè dhâddhi mabâttalla dâ' ka powasa nèka 10 macem. Sè nomer sèttong, ma wasala amdan ilal jaufi, bhârâng sè maso' dâ' ka raghâ, awir ro'si. Dhâddhi, bâtessa raghâ nèka è kamma nèka yang harus kita mengerti. Nah, dhâddhi bâdâ raghâ, bâdâ bâtes è dâlem raghâna sèra nèka bâdâ. Nah, dhâddhi maso' sè koca' raghâ nèka bhârâng dâlem. Jadi batas dalamnya itu mana yang kita membatalkan. Dhâddhi ma wasala mon pon bâdâ bhârâng sè nyampè' sèttong conto napa? Sè ngoca' awir ro'si è dâlem bâdâna napa ghi? Orèng rèk-korèk. Orèng rèk-korèk kopèng sènga'. Manabi sè ghâtellan kopèng. Harus hati-hati di siang hari bulan Ramadan. Anapa? Manabi ta' onèng dâ' ka batas è dâlem raghâ, nèka bisa dhâddhi bâtal. Dhâddhi angghân ka'emma sè bisa èkorèk, angghân ka'emma sè bisa disentuh kalabân bhârâng. Dhâddhi bânnè ghun sè maso' dâ' ka raghâ, bânnè sè ghun maso' dâ' ka tabu', bânnè. Tapè tekka' neng è sèra kotor. Dhâddhi orèng rèk-korèk, orèng rèk-korèk nèka, saompamana terlalu mentok, biyasana èkarassa manabi ca'èpon orèng Madhurâ nèka dâpa' ka dhâng-ghendhângan. Tapè kalau di bhâsa kitab, angghân ka'emma sè koca' jauf, sè koca' pon dâpa' ka dâlemma nèka manabi kopèng, nèka kodhu bâdâ orèng sè ngabâs di luar, baik kanan maupun kiri. Èabâs angghân ka'emma kopèng nèka sè ta' tangalè dâlemma, nèka nyamana maso' dâ' ka jauf, maso' dâ' ka dâlem pon. Nah, dhâddhi biyasana ghulâ rèng taon ta' pernah mokka', anu, napa, telinga neng è kanto, napa, kembhângnga kopèng, jhâ' abi luka kamma atau napa. Kèng ghun coma manabi kopèng kan bâdâ sè bisa tangalè sampè' pas abiluk lobâng. Nah, sabellunna abiluk ghânèka, ghânèka nyamana ilal jauf. Sènga' mon orèng rèk-korèk jhâ' sampè' menyentuh. Mon ghun luar ta' masalah, luar nèka sè tangalè, nèka ta' napa dâ' ka jaufnya. Karè sanapa menit? 5 menit lagi. 5 menit lagi, pola yan maka pertanyaan. Oke, nèka ghâdhuwân pertanyaan. Napa, ta', kadhi ponapa hukumma puasa napa ghi' èhukumè sah manabi amor-kemmor è sore hari? Oh, mor-kemmor di sore hari. Mor-kemmor di sore hari sebenarnya tidak masalah. Ghânèka hukum sama seperti siwak. Anapa nyamana ghi? Hanya saja itu mengurangi dari fadilah-fadilah, karena wa famus shaimi, lèsanna orèng sè apowasa nèka, nèka kalau indallah, menurut Allah, tapè ghi, nèka atyabu min rihil miski. Dhâddhi ghânjhârânna ka'dinto lebbi ro'om ètèmbhâng ro'omma mènnya' misik. Iyâ, jhâna Allah, tapè kalau sebangsa kita, bânnè lebbi ro'om sareng anu, bâu naga dhâggi'. Nah, kan ini kan. Jadi, napa ghi? Hanya keutamaannya, kalau sudah lepas tergelincir matahari, lepas duhur, asiwak ka'dinto mon makruh, mor-kemmor ka'dinto makruh. Tapi seandainya dikerjakan, ètèmbhâng abâ' dhâggi' napa ghi, kabunta orèng sara ghâllu, terro pol-kompol, tidak masalah, siwak tekka' pon neng è asar, tekka' pon para' competta. Itu makruh, bukan membatalkan. Begitu pula kumur-kumur. Sè bhâtal mor-kemmor nèka, nèka sampè' adhângnga, sampè' adhângnga èniyataghi nget-nyengngettaghi ca'an mon ta' èsengaja, ya, dhâddhi ta' bhâtal saompama. Dhâddhi engko' kan ta' sengaja, ghun coma adhângana ghânèka, tako' bâdâ maso' nèka nyamana bâdâ unsur kesengajaan. Pas bâdâ taghâlunno' saompamana, itu bâdâ perbuatan yang disengaja. Ta' masalah kumur-kumur. Sè bhâtal nèka baik kumur-kumur, sikat gigi, siwak maso' ka hukum sikat gigi. Pakai Pepsodent nggak masalah, meskipun sudah lepas asar, tekka' pon sore, ta' masalah. Sè bhâtal nèka, kalau Pepsodent ngala' sakonco' sambi ghâlunno' untuk segar napas, nèka bisa jadi bhâtal dhâggi'. Kalau tidak seperti itu, nggak masalah. Sebatas itu. Sobung bâkto? Èngghi, ampon cokop kaya gitu. Sakalangkong atas penjelasanipun. Dan kaangghuy penutup, Pak, mungkin bâdâ hal-hal sè sampaiaghina dâ' ka pemirsa kaangghuy lebbi. Oke. Sebenarnya kalau manabi acarèta bâdâ sampaiaghi maupun enggak, ya mungkin tidak jauh dari yang biasa-biasa saja. Marilah kita nèka sebagai umat muslim, napa ghi, kodhu ambil kesempatan di dalam bulan suci Ramadan. Sè koca' ambil kesempatan, nèka bâdâ sèttong dhâbu, seandainya kaulâ bân sampèyan nèka mengetahui apa yang terjadi di bulan Ramadan, maka niscaya kaulâ bân sampèyan terro sataon bhenteng èpadhâddhiyâ bulan Ramadan. Kèng kaulâ bân sampèyan nèka sè ta' onèng, sè ta' onèng ka hikmah bân fadilah. Jadi, ghâpanèka, è dâlem bulan Ramadan, kita ambil kesempatan karena semuanya ghânjhârân dilipatgandakan, kebaikan-kebaikan ka'dinto dibuka oleh Allah. Maka ngèrèng kaulâ bân sampèyan sebagai umat muslim harus bangga dengan adanya bulan Ramadan dan harus menjadikan kesempatan untuk mengerjakan kebaikan dan menjauhkan kemungkaran. Itu saja. Nah, dari bhâdhân kaulâ sè terakhir, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, itulah teman-teman penjelasan dari Kiai Fauzi Rowi. Semoga ponapa sè èjelassaghi dhâddhiyâ tambâna èlmo, dhâddhi tambâna èlmo sè barokah tor manfaat. Tor, bhâdhân kaulâ sebagai pemandu acara pada kesempatan ka'dinto mohon undur diri dan akan kembali pada jam yang kedua. Akhiran dari bhâdhân kaulâ, assalamualaikum warahmatullahi.